Gracias por olvidarte de mí. Mírame, ya ni crujir puedo, pero seguro dices que estaba fea desde antes. Lávame, sécame y guárdame bien. No me abandones como si fuera basura, porque así solo sirvo para decepcionar. ¿En serio me pusiste hasta abajo? ¡Soy un tomate, no un maldito colchón! Así cualquiera termina hecho puré. Déjame arriba sin peso, o cómprame verde si no me usarás hoy. Porque ensalada ya no soy, ahora soy salsa. 2 días antes era perfecto, imbécil. Ahora parezco trauma emocional. Todo por tu culpa. Cómeme cuando estoy amarillo, pedazo de humano ridículo, no cuando ya estoy deprimido, porque después solo sirvo para pan y ni eso quieres.